hússins var arinn. Í arninum var aska. Við öskuna var brenni. Við brennið var bekkur. Fyrir framan bekkin var gorr. Í jakkanum var vasi. Í vasanum var steinn. Pétur tók steininn, fór með hann út og sett hann við rætur klettsins. A chair. Upon the chair there hung a coat. In the coat there was a pocket. In that pocket there was a stone. And placed it at the base of the rock.